Qader, akka tettwalim, d yiwen n yilemẓi i yebɣan ad iseyyi, ad iṣeddeq neɣ ad ifk kra n yedrimen i yiwen yettɛicen berra, iwumi qqaren des SDF, sans domicile fixe. Akka t-id-tettwalim, yerza ɣur-s, ad s-ifk 100 dollars akini, ad s-ten-iṣeddeq, ad t-iɛiwen s wayagini, ad iẓer d acu iwumi ara ten-yessexdem. D taqsiṭ yessewhamen, d taqsiṭ izemren ad d-tessru wid yesɛan tasa ḥninet. D ayen ara d-tbeggen la caméra-yagini yessexdem ilemẓi-agi, Josh Paler, akka d-yettbin di la vidéo. Imi ara t-tebɛen ad walin ɣer wanda yerra, ar wanda ara yerr wagi yeṭṭalaben deg ubrid, yettɛicen deg ubrid. Ad t-id-nwali ula d nekkni, xir-awen-tt-id di Facebook akked YouTube, imi tesɛa lmeɛna, akken ad tettwalim, akken diɣenni imi ahat ad d-terr lḥanna ɣer wulawen d tasa n bnadem, kra n win ara tt-iwalin gar atmaten-nneɣ Leqbayel i yettwalin Kabylie News Télévision. Akka tettwalim ihi, yekcem ar wemkan akini, anda d-yeqḍa. Yeqḍa-d, ad nẓer tura ar wanda ara yerr wakini yettɛicen berra. Akka tettwalim Josh Paler d umeddakel-is yewwin lkamira, ttqelliben ɣer wanda ara yerr. D ayen ara ken-yeswehmen imi ara twalim ka d-yeqḍa s tazzla, iɣawel yeqḍa-d leḥwayeǧ akini, anda ara ten-yerr, anda ara yerr. Akka tettwalim yerra ar leɛbad akka am netta i ixuṣṣen, imi sen-yewwi, yewwi-yasen aɣrum, yewwi-yasen ttawilat nniḍen n temɛict, yefka-yasen-t. Ifuk deg umkan akini, yerza ɣer lfamilya akini diɣenni i yettɛicen berra diɣenni am netta. Yefka-yasen armi d-yeffeɣ weqcic-nni neɣ ilemẓi-nni Josh Paler, yemlal-it-id, yenna-yas: "D acu i txeddmeḍ dagini?" Tura dagini ad as-id-yeḥku taqsiṭ-is. Akka tettwalim, yenna-yas: "Attan tella la caméra tettfilmi-t, nebɣa ad nẓer d acu ara txedmeḍ s 100 dollars akini." Umbeɛd, ilemẓi akini yejbed-d 100 dollars neɣ 100 les dollars nniḍen akken ad s-tent-ifek, imi iwala yessexdam-itent deg wayen yelhan. Ilmezwir yenna-yas: "Wamara, ur tettwaḥettem ara fell-ak." Netta yenna-yas: "Xaṭi, ad k-tent-fkeɣ 100 dollars akkenni diɣenni ara k-iɛiwnen ɣer zdat." Umbeɛd yenna-yas: "Sefhem-iyi-d amek akka." Winna yenna-yas: "Tenwiḍ ɛni imi i d-tefkiḍ 100 dollars ad ruḥeɣ ad sweɣ la drogue neɣ ad sekreɣ ccrab d wayen nniḍen?" Yenna-yas: "Xaṭi." Yenna-yas: "Aṭas n leɛbad yettilin akka am nekkini, i ddunit tẓeyyer-d fell-asen, i ten-yerran ar berra, mačči d ifenyanen, mačči d lxedma bɣan ad xedmen, d ddunit i iḍewren fell-asen." Yeḥka-d taqsiṭ-is, yenna-yas: "Nekkini yella baba yehlek, yehlek yiwen aṭṭan meqqren, yuɛren, iwumi qqaren lkanser, iduwa, iduwa, armi yessaweḍ yeṭṭaxer-d di lxedma-s akken ad yeqqim ɣer yifes. Seg taggara yemmut baba-s, ur tkemmel ara ciṭuḥ yemma-s, tewweḍ leɛfu Rebbi ula d nettat, yeggra-d ula d axxam-is yenza, armi d-yufa iman-is ula d netta berra." Atta teqsiṭ-agi i ɣ-d-wwin di internet. Ttmenniɣ kan imahat teɛǧeb-awen teqsiṭ-agi-nni, u diɣenni ad tesmeyyzem u ad tettxezzirem ar wid yettxaṣṣan deg ubrid. Aṭas n yemdanen d yir lḥala i ɣur keččmen, d ddunit tdewwer fell-asen, mu d-ufan ara wid ara ten-iɛiwnen ad tẓeyyer kter, kter fell-asen. Ilaq imdanen ad ttxezziren ihi s tmuɣli lɛali, s tmuɣli n lefhama, ad kul yiwen ad yefhem wayeḍ, u ad iɛiwen wayeḍ. Tanemmirt, ar tufat.